Bonswar e byenveni pour swiv nou bilten nouvel pour sa Vandredi le 26 Me. Nou demar avek bann gran tit. Dan bilten tanto, popilasyon Sesel in aprann nouvel tris lanmor Levek French Chung Him a laz 85 an. Prezidan ki'n anvoy mesaz kondoleans pour son zanfan ek lafanmir, i dir ki tou dimoun pou mank son lavwa tre dous e bann travay remarkab ki in fer. Sesel pou partisip dan selman 16 disiplin sportif parmi sa 17, kot 11yenm Jeux des Îles, sa in sorti pandan en konferans lapres apremidi. Fon Pansyon i dir ki reform dan kontribisyon fon pansyon in anmenn rezilta pozitif pour lannen 2022. Touzour dan nouvel, apartir lannen prosenn, gouvernman atraver bann lotorite konserne pou entansifye zefor pour ki i annan bann standar minimum ki bann lotel e lezot fasilite e aktivite touristik i bezwen swiv. Bann letablisman touristik i dir ki zot pe remark en amelyorasyon dan zot travayer ek latmosfer dan landrwa travay. Sa i apre premye sesyon ki SHTA ti fer pour bann supervisor pli boner sa lannen. Nou al lo bann detay sa bilten aprezan. Prezidan Larepiblik in anvoy en mesaz kondoleans pour zanfan ek lafanmir Levek French Chung Him ki'n kit nou granmaten ozordi. Konman en pret Anglikan li osi, Prezidan Ramkalawan i dir ki in annan en relasyon tre pros avek Levek Chung Him. Dan son mesaz i dir ki tou dimoun pou mank son lavwa tre dou e bann travay remarkab ki in kit deryer. En keksoz ki nou pa zanmen realize, se ki nou pa konmsi demande fer ranpli mwan ek lanmour selman, avek konpasyon, ou pa demande pour fer bann keksoz emerveye. Keksoz ki nou pa konnen ki nou pe demande, se ki Bondye pou partaz son soufrans avek ou. En zanfan presye, en zonm avek en lafwa profon, en serviter obeisan, en papa e en granpapa devoue ki pei in perdi, i fason ki Prezidan Wavel Ramkalawan in dekrir Levek French Chung Him. Levek Chung Him, ki ti premye pret, premye levek e premye larsevek Anglikan Seselwa, in kit nou bomaten a laz 85 an. Prezidan i dir ki son depar i kit en trou vid dan Legliz Anglikan, dan kominote e dan lemonn antye. In en dimoun ki tou Seselwa in vreman apresye. E mon mazinen ki tou Seselwa dan en serten moman dan zot lavi, zot in, pour letan zot pe pas dan kek maler, zot in antann lavwa Bishop French pe konsol zot. Nou pa ti ekspekte Bishop pou al vit koumsa, e in pran en tourni vreman, vreman vit e 4 er bomaten ozordi in kit nou. Prezidan i dir ki konman en zanfan Bondye, Levek Chung Him ti respekte tou larelizyon e i ti ganny akeyir dan bann tanp, moske e legliz. Monsinyer Chung Him ti en manm fondater SIFCO, sa platform ki regroup serten denominasyon relizye dan pei, ki son bi se pour trouv lobzektif komen dan laresers pour rekonsilyasyon ek linite. In osi zwe en rol enstrimantal dan kreasyon lasosyasyon Cancer Concern apre lanmor son madanm Suzy ki ti mor avek kanser. I en dimoun ki'n, i annan enn de kantik dan Legliz Anglikan ki kapab demontre sa fidelite. I annan enn bann kantik, "Oh Jesus, I have promised to serve you to the end." E Bishop French in servi ziska lafen. In napa okenn mankman dan son minister. E apre sa, souvandfwa letan nou annan bann servis lordinasyon, nou dir, "Fight the good fight." E Bishop i en dimoun ki'n fight the good fight, e nou napa okenn dout ki i a pe repoz avek son Senyer ki'n servi toultan, ki'n proklame. E mon krwar i en zean dan listwar Sesel ki'n kit nou ozordi. E definitivman, nou konnen kot i ete. E nou pou mank li en kantite, nou pou mank son konsey, son bann mesaz lankourazman, son devosyon, son servis anver tou dimoun. Prezidan i azoute ki konman en zonm ki ti krwar dan lazistis, Monsinyer French Chung Him ti obzekte tou form opresyon e labi pouvwar. Bishop French pa ti zis en Anglikan, Bishop French ti en dimoun ki ti pas par lao larelizyon, ki ti rod linite, e mazin ou dan Katedral St Paul, i annan Unity Chapel, e sa se ti vizyon Bishop French. Alor, nou pou mazin li avek bokou, bokou lafeksyon. E byensir, nou osi mazin son soufrans, letan son frer ti ganny touye le 5 Zen. E bann keksoz ki ti pase apre, Bishop French in la, in plere li osi. Me anmenmtan, anmezir ki li in plere, in donn lezot dimoun son zepol pour pler lo la. E parti United Seychelles in eksprim son kondoleans pour lafanmir e zanmi Larsevek Emerit French Chung Him. Mesaz US i note ki Larsevek Chung Him ti non selman ganny respekte par kominote Anglikan, me Sesel an antye. I azoute ki Larsevek Chung Him pa'n zanmen servi son pozisyon pour son glorifikasyon, in plito reste en zonm senp toudilon son karyer dan servis legliz. Mesaz US i kontinyen an dizan ki malgre ki in travers dan maler, in reste touzour en zonm avek bokou lafwa e en imen egzanpler. Sesel, mesaz US i dir, in perdi non selman premye levek Seselwa Anglikan, me en dimoun avek en gran personalite ki ti ganny admire par tou dimoun. E levek Anglikan, Reveran James Wong, pe demann tou dimoun pour zwenn dyosez Anglikan dan lapriyer pour lafanmir Levek Chung Him. In dir ki menm latristes swivan lanmor Levek Chung Him, zot soulaze ki i aprezan avek son Sover. E demen, apartir midi, pou annan en liv dan Katedral St Paul pour dimoun ki anvi pas zot kondoleans. Levek Chung Him ti mor granmaten lopital Sesel apre en kourt maladi. Levek French Chung Him, ne le 10 Me 1938, i premye Seselwa pour ganny ordonnen levek dan dyosez Anglikan an Zilyet 1979. I osi premye pret Anglikan Seselwa ordonnen an Zen 1963, a laz 25 an. Mon pa ti ale, mon pa ti vini legliz, mon ti al plito sa ki nou apel church school. Apre midi, dan en sanmdi koumsa, dan sa bann sesyon pour bann zanfan, ou ale, ou aprann sante, ou aprann lapriyer, pti sanson, zistwar Labib. Be sa osi, mon pa ti al tro souvan, mwan. Konnen, mon kapab dir mon pa ti en pti tonton relizye, mwan. E mon ti al for ler ti pou annan, e sa, avan ti pou annan piknik. Akoz konnen, si ou'n vin enn, dizon de fwa church school, apre son trwazyenm wikenn ou pou al piknik, alor ki dan sans ou kalifye. Be la, ler pou annan piknik, mon koste. Selman, se ti ler mon ti'n fini, letan mon ti kolez la, mon ti konmans al legliz souvan. Selman pa ti zanmen ni anfan ker, pa'n zanmen ni li, naryen legliz, pa'n zanmen sonn la, konmela dimoun i partisipe, me sa lepok la, i swa ale ou asiste. Me i ti konmans son karyer konman en ansenyan primer kot lekol garson St Paul an 1958, avan ki i ti kite pour al fer son letid dan teolozi Langleter an 1959. Bishop French, mon kapab dir i sa pilye pour Legliz Anglikan Sesel. Akoz trwa kar bann devlopman ki'n arive dan Legliz Anglikan, se atraver Bishop French. OK? I sa dimoun ki ou kapab dekrir li konman en arsitek sa legliz. En dimoun ki ti annan vizyon pour sa legliz. En dimoun osi ki ti for dan lafwa pour gard Legliz Anglikan ziska kot i ete, kot i'n arive. OK? Alor, i enn sa bann dimoun ki nou kapab, levek ki nou kapab dir, be, Bishop i plis ki sa Legliz Anglikan. OK, plis ki sa Legliz Anglikan. Par egzanp, ou pe get sa katedral, ti bil anba son direksyon, Trinity House, ti bil anba son direksyon, konnen, e lezot plan ki ti annan pour Legliz Anglikan, malgre pa tou ki'n ganny met an pratik, me ti annan li sa vizyon kote Legliz Anglikan ti devret ale. I ti parmi sa 22 pasaze abor bato Hero ki ti koule obor zil Mamil le 12 Out 1975. Erezman, patron Luc Grandcourt ek lekipaz ti reisi sov zot. An 1984, Levek French Chung Him ti ganny elekte Larsevek Legliz Anglikan pour provens Losean Endyen. I ti deservi sa pos pour de manda 5 an. Menm apre son retret konman levek, i ti pe kontinyen prezid lanmes dan legliz Sen Zan Glacis. An Desanm 2014, Levek Frank Chung Him ti ganny dezinyen konman Most Excellent Order of the British Empire avek Larenn Elizabeth II pour son servis remarkab pour promouvwar lape. Sa i pri ki Lerwa George V ti konmanse pour rekonnet de milye dimoun dan diferan kapasite pour zot servis pandan Premye Lager Mondyal. Levek Frank Chung Him in osi enplike dan diferan lorganizasyon saritab. In en manm Lasosyasyon Cancer Concern pour plis ki 20 an. Ou pas atraver tou sa bann santiman parey lezot dimoun, e se sa osi ki'n fer mwan osi pli anrasinen dan mon travay avek Lasosyasyon Kanser, Cancer Concern. Se en group dimoun ti vin priye dan sa katedral pour en mirak arive. Mon pa ti konnen, mwan. En zour, apepre midi en kar, mon vin la, mon war katedral i plen. Prezan mon asiz deryer, apre dimoun pe sante, pe priye pour en mirak pour madanm, pour li geri. Mon dir, be mersi bokou, selman Bondye ki konnen. In osi enplike dan Interfaith Committee e osi Friends of Prison. Ansyen semen Bel-Eau in ganny apele apre li Frank Chung Him Road. Komite Olenpik Sesel in organiz en konferans lapres pour partaz plis lenformasyon lo Jeux des Îles ki pou fer an Out sa lannen. Sesel pou partisip dan selman 16 disiplin sportif parmi sa 17 kot sa 11yenm Zwe. Sa i akoz nou pa pratik wrestling. En delegasyon 572 dimoun i sipoze kit pei pour sa enn Jeux de l'Océan Indien. Sa i enkli atlet ek bann zofisye, me sa delegasyon pa pou enkli minis, bann manm KIJ, tim medikal e sekretarya. En pwen for kot sa rankont ti landrwa kot bann atlet pou reste e nivo sekirite kot sa enn Zwe Madagaskar. Madagaskar in montre nou en pti pe, pa neseserman sa bann bis ki nou pou servi, selman bann transpor ki nou pou asiste delegasyon avek. So nou koz lo transportasyon. Lot laspe ki'n koz lo la se sekirite. So nou pou annan sekirite partou kot bann atlet pe ale. Nou pou annan sekirite dan lotel, an deor lotel, lo sak floor lotel, nou pou annan sekirite. E osi, nou'n ganny dir pour dir nou dan senk lotel, nou delegasyon, me selman lefe ki, wi, senk lotel, lefe ki zot in donn deadline ozordi pour tou bann pei konfirm zot entry by number. Lefe ki ti annan 23 disiplin avan, e prezan nou redwir pour 17, so nou reaziste. E baze lo la, zot pou regarde si nou pe reste dan menm lotel, ouswa si nou bezwen sanz lotel, baze lo lakantite atlet avek zofisye ki nou annan dan delegasyon. So sa, pour le moman, i tanporer ziska ler zot konfirm avek nou. E pou annan plis detay lo sa dan nouvel sports taler. Performans fon pansyon pour 2022 ti bon, bokou pli byen ki son lannen avan, dapre son sef egzekitif, Nizreen Abdul Majid. I dir ki sa rezilta i swiv bon desizyon pour fer reform dan kontribisyon fon pansyon. E an akor avek lalwa fon pansyon, ansanm avek Chairman Board fon pansyon, Mark Hoareau, i ti prezant en kopi son rapor pour lannen pase avek minister responsab pour finans ki ti pe reprezante par direkter egzekitif Celia Mangru. Rapor fon pansyon pour 2022 ki'n prezant avek Minister Finans i reflekte en gran parti reform ki fon pansyon ti konmans enplimante apartir Avril 2022, kot kontribisyon dan fon pansyon ti monte sorti 6% pour vin 9%. In annan en logmantasyon ase signifikan dan kontribisyon ki Fon Pansyon in anmase lannen pase, kot pour kontribisyon mandatwar selman, Fon Pansyon in anmas 611 milyon roupi, konpare avek 428 milyon roupi pour 2021. Sa in ede pour retir Fon Pansyon dan defisit. Nou ti annan en deficit of 14.7 milyon ler nou ti fini lannen 2021. E konmansman lannen, vi ki sa to kontribisyon ti ankor parey, nou ti pe war nou, nou pe al ankor dan sa defisit e i ti'n ariv nou 33 milyon. Me ler sa sanzman kontribisyon in arive an Avril, nou war ki sa sitiasyon in sanze e nou'n antre nou dan en pozisyon surplus, kot nou war nou, nou ti fini lannen avek 47.3 milyon surplus. So, i montre ki si sa sanzman pa ti'n arive, nou ti pou war nou, nou pe kontinyelman antre dan sa defisit. Sepandan, Fon Pansyon in ranmas mwens kontribisyon volonter lannen pase, sa i 34.8 milyon roupi, sorti 38.7 milyon roupi lannen avan. Performans Fon Pansyon lannen pase i osi gras a bann lenvestisman ki in fer dan lepase, tel parey dan lakonpannyen Cable and Wireless, dan Seychelles Breweries, SACOS, labank, parmi lezot. Depi 2021, par egzanp, nou met propriyete on sale, OK? Me propriyete ki pa ti fer larzan. Si ou aste en bout later, ou kit la. Napa nanryen, napa return lo sa bout later, e ou pran en gro chunk larzan, ou met ladan, ki ou ti kapab pe ganny lentere, ki deviz ti kapab invest dan en lot fund, dan en lot keksoz. E si ou get par egzanp, CBREW, Cable and Wireless, even SACOS, OK, bann labank, get return ki nou'n gannyen. It's easy to criticize ler ou fer investment. Ben, investment i en risk, e en speculation osi, i en speculation aspect. Nou, we very cautious, akoz nou annan, right now, nou focus se Pirates Arms e refer le santye ki, as you know, ganny dife, rezon nou pa ankor fer, se ti akoz lasirans, pe esper lasirans, e bann zafer. Me nou bezwen invest dan bann proze. E sa i long term returns. Me ki ti pou arive si Fon Pansyon pa ti'n enplimant sa bann reform? E sa pansyon, akoz i en lobligasyon, nou bezwen kontinyen peye, e nou ti pe war nou ti pou bezwen kas sa bann lenvestisman pour nou kapab pey sa bann pansyon. E an retour, sa i ti pou annan bann plizyer lezot lenpak, akoz i rekoul lo bann lezot. Par egzanp, nou bann lentere ki nou resevwar, i ti pou desann, e menm nou bann profi, nou bann surplus osi ti pou ganny afekte. E menm nou rezerv osi ti pou ganny afekte kot actuary, li baze lo son rapor ki ti ganny fer an 2018, li ti'n predir ki sa sitiasyon ti pou ariv an 2026. Me ki nou pe war ki sa sitiasyon in ariv en pe pli boner an 2021, e sanmenm sa rezon ki nou ti'n bezwen bouz en pe vit pour nou fer sa bann sanzman kontribisyon e sa bann reform pour kapab soutenir Fon Pansyon. Fon Pansyon in alor konfirmen ki i lo bon semen avek son progranm reform. Dezyenm faz progranm reform i relye avek revizyon lalwa Fon Pansyon ki ekspekte fini ver lafen sa lannen. I annan dirizan Lasanble Nasyonal Komor, Moustadroine Abdou, ki'n rann en vizit kourtwazi Prezidan Larepiblik, Wavel Ramkalawan, bomaten kot State House. Msye Abdou isi dan kad reinyon Komite Egzekitif bann Lasanble Nasyonal Losean Endyen ki pe fer isi Sesel depi le 23 Me ziska ozordi. Bann pei manm sa komite i Komor, Madagaskar, Moris e Sesel. E parmi bann size diskisyon, i annan pozisyon le de pei lo sitiasyon ant Mayotte, Linyon Komoryen e Lafrans. Apartir lannen prosenn, gouvernman, atraver bann lotorite konserne, pou entansifye zefor pour ki i annan bann standar minimum ki bann lotel e lezot fasilite e aktivite touristik i bezwen swiv. Dan zot rankont sa semenn, Konsey Minis in aprouv regilasyon ki fer provizyon pour etabli sa bann standar. Vis Prezidan Ahmed Afif i dir ki sa bann standar pou osi ganny servi pour grad sa bann letablisman touristik. Zot pou donn ou pwen lo lokasyon. Zot pour donn ou pwen lo resepsyon, grander lasanm, ou restoran, ou lakwizin, ki bann pratik biznes, ki mannyer ou fer ou booking, ki bann fasilite entertainment ou annan kot ou, e ki guest i dir lo ou. Baze lo la, ou ganny en score. E prezan, si ou score i o, par egzanp, lo bann star rating, si ou ant 85 ek 100%, ou vin en five star. Si ou score i ant 70 ek 84, ou en four star. Ant 55 ek 69, ou en three star. 40 ek 54, ou en two star. Ou en one star si ou 31 avek 39. Apre, i annan bann ki pa graded. Pa graded parski zot pa'n deside al rod en grade. Ou pa oblize, si ou mwens ki 50 lasanm, ou pa oblize ganny en grading. Apre bann ki pli pti, bann 15 lasanm an desandan, pa met zot dan bann star, met zot lo sa ki zot apel sa en Seychelles Secret rating. Ou kapab lo Seychelles Secret Gold, Seychelles Secret Silver, Seychelles Secret Bronze. I kapab potentially bann lotel ki nou abitye war five star desann vin four star, or? Wi, sa lotel ti apel son lekor en five star. Me dapre nou sistenm, anba nou regilasyon, la i pou kler, i pou napa anbigite lo kot ou tonbe akoz i annan scoring. Lentansyon se ki zot enplimant li an Zanvye 2024. E zot pe met tou bann prosedir an plas, zot personnel ki pou al fer, pou al mezire, fer, defini bann kriter zot in fini fer. Selman pour met bann sistenm an plas, pour anvoy, met zot bann lekip HR e bann teknisyen ki pou al fer sa bann travay kot sa bann lotel, zot pe met sa an plas e zot expected kapab enplimante apartir Zanvye 2024. Nou kontinyen avek nouvel. En fanm Brezilyen, Amanda Ravara dos Anjos, in kondannen 8 an prizon pour lofans lenportasyon drog. Sarz kont Amanda, aze 33 an, i ki i ti enport en total 4.133 kilogram kokain dan de bwat karton sorti Dubai lo en vol Emirates. In pled koupab pour sarz kont li e lenformasyon ki in donn lakour se ki i ti'n ganny kontakte atraver enn son zanmi pour delivre sa drog. E ler i ti ariv lo erport Sesel ki en dimoun ti donn li sa drog pour delivre kot en guest house. Me zis apre ki ti'n ganny sa drog, lapolis ti aret li, letan ki in fer lo rimann pour ganny retire lo son santans. En delegasyon zidisyer sorti Latanzani in termin en vizit travay kot zidisyer isi. Bi sete pour ranforsi korperasyon e an partikilye partaz resours imen e meyer pratik ant le de lenstitisyon. Sa vizit travay 4 zour ti konmans en konferans 2 zour lo fonksyonnman le de zidisyer e spesifikman lo sistenm zesyon bann ka atraver internet. Dan son ladres, Sef Ziz Ronnie Govinden ti dir ki zidisyer Lafrik pe pas dan en peryod kot zot pe fer fas avek bokou defi, alor bann manm i bezwen servi loportinite ki prezante pour ranforsi zot zidisyer pour zwe zot rol dan devlopman sosyo-ekonomik ek politik kontinan Lafrik. Konman parti sa misyon, zidisyer Sesel ti organiz vizit ofisyel kot bann lakour Ile du Port, Anse Royale, e kot bann moniman istorik tel ki State House e Mize Listwar Nasyonal, pour sa delegasyon Tanzanyen pli bon konpran listwar pei e son sistenm politik e legal. Lakonpannyen, eskiz mwan, bann letablisman touristik i dir ki zot pe remark en amelyorasyon dan zot travayer ek latmosfer dan landrwa travay. Sa i apre premye sesyon ki Lasosyasyon Lospitalite ek Tourizm, SHTA, ti donnen lo supervisor pli boner sa lannen. Serten letablisman touristik i dir zot pe remark plis prodiktivite e en pli bon latmosfer dan travay depi ki zot travayer ti ganny formasyon lo ki mannyer pour zer bann travayer anba zot sipervizyon. Heidi ti enn bann partisipan sa premye formasyon ki Lasosyasyon Lospitalite ek Tourizm, SHTA, ti organize an Fevriye. I asistan manager kot Le Villador, Baie Ste Anne Praslin. In aprann ki mannyer pour demontre plis responsabilite dan travay, ki mannyer pran kont e partaz responsabilite. Si ou'n fer en fot, ou aksepte ou fot e ou travay lo la pour ou rekonmanse, reaziste. So, mon war mon'n vreman fer byen dan sa kote. E apre, pour mwan delegate plis mon louvraz, vi ki mon en pti lotel. Anmenmtan osi, ler ou pe sey dir li kwa ki mon ekspekte de ou, i pe konpran in return. Son manager, Pierre Doglé, i dir in obzerv sa bann progre dan Heidi, e sa i benefisye lakonpannyen. Louvraz i pli organize, louvraz i pli smooth, e nou kapab travay pli byen, e i annan plis rannman. Letan ou nivo prodiktivite i ogmante. Bokou son louvraz i pas kot mwan apre. Mon vwar ki i annan progre, si ou le, i pli atansyone, i pli metikile, e mwan, mon annan plis responsabilite pour mwan, si ou le, oversee, tcheke, fer sir ki i pe met an pratik omwen bann keksoz ki'n aprann e lezot. E dayer, I mean, en lot keksoz pour dir osi, ler in sorti sa course, i annan keksoz ki mwan mon'n aprann avek li. Restoran ek Bar Pirog ti anvoy de travayer partisip dan sa formasyon lo supervisor. Enn parmi i en kwizinyen, Kenny Jean-Baptiste. In aprann ki mannyer pour donn kliyan en pli bon servis e travay pli byen avek son bann koleg. Konn en pe nou bann koleg en pti pe osi. E an plis, dan nou travay osi, mannyer nou pou devoue avek nou staff, mannyer nou pou fer nou staff ariv pli devan. Tou staff zot unite akoz zot war en nouvo dimansyon dan mwan. E annan diferan taktik ki nou'n gannyen avek Franco, Msye Franco, mon remersye li bokou osi. En bon pe nide mon gannyen avek li osi, ki mon donn mon bann staff ki a se moman la nou pe fer ase byen. Restoran ek Bar Pirog i anvi ki travayer dan tou departman i benefisye avek sa formasyon, akoz in vwar en amelyorasyon dan sa de travayer ki ti partisip dan premye sesyon ki SHTA ti fer. Sa i fer ki bann lezot dimoun responsab sa letablisman i kapab konsantre pli byen lo lezot laspe travay e i kree en latmosfer travay ki pli amikab. I fer ki i annan pli bon antant avek lezot departman, ki fer ki ansanm nou fer enn, nou vin en sel pour travay. Ou vwar potansyel en staff ler i anvi progrese, e pour nou sa i bann keksoz ki byen e nou tant pour ankouraze e donn sans pour progrese. Me at the same time osi sa training i ede ki kolektivman nou servis i vin pli byen. SHTA pe donn en lot group travayer sa menm formasyon, e sa fwa si i pe fer La Digue osi avek en group anviron 15 sakenn. Le Villador ek restoran Pirog in toulede anvoy ankor travayer pour partisip dan sa sesyon. SHTA i dir i pa pe swiv progre ki sa bann travayer pe fer. Me sa ki zot anvi se ankouraz plis travayer Seselwa pour annan bann pos travay pli o e fer monte nivo servis ki bann letablisman pe donnen. Premye batch ti annan zis Seselwa. Sa dezyenm vwayaz la, maintenant, i annan enn de lotel ki'n anvoy zot staff etranze pour vin supervisor. Mon krwar nou pa regard li konmsi pour Seselwa ou pa pour Seselwa. Nou regard li as a improvement dan sa servis ki ou oule donnen a la fin du jour avek ou kliyan. E mon krwar nou ti devret fer menm plis. So, mon ankouraze tou dimoun ki annan lide pour diferan training ou kwa ki zot krwar ki nou bezwen, bann pti lotel, gran lotel, me spesifikman pti lotel ki napa sa training manager, pour apros nou, pour diskite avek nou, pour dir, demann, eksplik nou vreman kwa ki zot bezwen pour improve zot servis. In ganny mansyonnen ki ti a byen fer en sesyon parey pour bann lezot travayer, pour ki zot osi zot aprann demontre plis responsabilite e konpran pli byen kwa ki zot siperyer pe ekspekte avek zot. Lakonpannyen sekirite Pilgrim i selebre 30 an legzistans. Fondater sa lakonpannyen, Errol Fonseca, i dir ki i annan kantite evolisyon depi zot legzistans. Sa lakonpannyen sekirite ti formen 1992 e anrezistre an 1993 konman en lakonpannyen sekirite prive. Pour mark sa 30yenm laniverser, en gato ti ganny koupe. Sa letan bann sekirite, zonm e fanm, ti ganny plase dan diferan landrwa pour travay. Fondater sa lakonpannyen, ki akote ti annan plizyer sipor, i dir ki avek letan zot in evolye. Nou evolisyon i vreman al, in al ansanm ek evolisyon pei, akoz nou, nou travay pour bann biznes, bann rezidan, tou dimoun, e sa growth dan pei i reflekte mannyer Pilgrims in al alongside tousala, e in mannev pour osi keep abreast bann nouvo lekipman ki nou bezwen. Lefe ki soz pe sanze, Ler nou ti konmanse, ti napa computer, par egzanp, ti napa mobile phone, ti napa tou sa bann gadget ki nou war ozordi. E nou, nou ti bezwen devan sa bann sanzman, ouswa ale ek sa bann sanzman, pa ganny kit deryer. La ki sa lakonpannyen sekirite in selebre son 30yenm laniverser, fondater sa lakonpannyen i satisfe avek nivo sekirite dan pei. Tan ki nou napa en sitiasyon ki dimoun i viv an pe zot, la nou annan en gran travay. E sa i lebi sekirite dan pei, pour ki nou kapab anmenn lord ek lape kote dimoun i kapab mars okenn landrwa, viv an pe dan son lakaz, al kot i anvi ale, menm en touris. Tan ki nou pa ariv lo sa nivo, nou annan louvraz ki nou bezwen fer. Menm avek evolisyon teknolozi, Msye Fonseca i dir ki zot pou kontinyen kanmenm mentenir sa prezans dan diferan landrwa. Par egzanp, si ou pe vey en serten landrwa, en serten detector zanmen i pou manti ek ou li. I pou vini on ouswa off, dapre sa sitiasyon ki ou'n progranm li. En zonm i kapab donn ou en zistwar. Me selman still ou pou bezwen en zonm pour monitor sa, pour respond to sa. So, i en konbinasyon e nou pa devret krwar ki nou devret zis sot 100% lo teknolozi, akoz zonm i la, teknolozi sa pou servi zonm, alor nou bezwen fer sir ki nou, nou annan kontrol lo bann teknolozi. Avek sa selebrasyon 30 an, sa lakonpannyen i swete gard sa o nivo profesyonalizm e standar dan zot servis. E zisteman, lakonpannyen Pilgrim ki annan en santenn travayer, in osi rekonnet serten son bann travayer ki'n sot 20 an servis, parmi i Michael Esparon ki'n fer 30 an servis avek lakonpannyen. Parmi sa senk travayer ki'n ganny rekonnet, Msye Esparon i enn avek plis letan servis. I ti konmans travay avek lakonpannyen sekirite Pilgrim a laz 35 an, apre ki ti'n sorti dan militer. Mon en dimoun ki'n toultan mon vwar ki way forward, mon antre dan sa semen, mon kontinyen. Ne? E mon fer sir ki mon pa glise. Mon devlop plis lo field. Lo field, fer plis lyezon avek customer physically. Le problenm ozordi ek diferans, nou pa pe ganny sa kalite. Apard Msye Esparon, bann lezot travayer ki'n ganny rekonnet, i annan Marie-Michelle Simeon, Dave Sharif, Margaret Didon avek Sandy Robert, ki an tou zot in fer 23 an servis sakenn. E i osi annan Frida Gaby, ki li i annan 21 an servis. Tou sa bann dimoun pe tenir pozisyon kle dan lakonpannyen sekirite Pilgrim, e fondater sa lakonpannyen i dir ki zot pli gran lenvestisman se dan zot travayer. E dan nou management team ozordi, i 100% Seselwa ki manage Pilgrim Security, nou general manager Seselwa, tou nou bann heads, bann Seselwa. I vre nou annan serten travayer etranze, me selman nou management team i 100% Seselwa. Me selman, zot achievement ozordi, zot in fully empowered. I mean, ler nou pe koz empowerment, Pilgrim se legzanp. Pa mwan ki deal avek, mwan bystander ozordi mwan. Mon annan lot keksoz mon pe fer, e ozordi sa GM i fully in charge of running the company ek son team, ek son staff. En lakaz Anse Louis in parsyelman detri dan en dife granmaten ozordi. Lazans Tenny Dife e Sovtaz, SFRSA, in dir ki i ti pros 1 er bomaten ki zot ti ganny alerte lo sa dife. Sa lazans i dir ki trwa adilt e en zanfan ti pe reste dan sa lakaz ki in dekrir konman plizoumwen ankor entak, eksepte sa lasanm kot dife in konmans pran. SFRSA i dir ki zot ti'n deplway trwa masin sorti stasyon Anse Royale avek 10 zofisye abor e ki zot in pran zis 5 minit pour met sa dife anba kontrol e anviron 1 erdtan pour tenny li konpletman. Napa personn ki'n ganny blese dan sa lensidan e napa okenn lezot propriyete ki'n andomaze. SFRSA i dir ki zot pankor determin lakoz sa dife, me ki zot pou fer en lanket dan sa ka. Mersi pour ki'n swiv bilten, pas en sware agreab. Bonswar.